Tu ātri brauksi, jā? Ātri, uz kurieni tu brauksi? Ar vilciem tas vai tad ir vilciens? Jā. Uz kurieni tu brauksi, Milan? Uz kurieni tu brauksi? Ar vilcienu, bet kur tu brauksi? Projām? Projām. Ātri. Kas tur atstiņai Milanai parādi mammai? Ai, kādā zilā atstiņa Milanai. Kur tu nokriti, Milan? Tu nokriti? Apsiti? Kur tu nokriti apsiti? Pa trepēm gribu. Gribi pa trepēm? Citu reizi, labi? Pasmaidi mammai. Kā tevi sauc? Milana. Jā!